Саха симэҕэ. Саха итэҕэлинэн араас харысхал бэлиэлэр, оһуордар бааллар. Көмүс уустара ону тутуһан араас симэхтэри, киэргэллэри оҥороллор. Саха кыыһын сүрүн киэргэлэ бастыҥа, илин-кэлин кэбиһэр, бөҕөх, ытарҕа уонна суһуох симэҕэ буолар. Бу симэхтэр бары киһи чараас миэстэлэрин бүөлүүр, харыстыыр аналлаахтар. Холобура, бастыҥа икки чэчэгэйбитин уонна сүүспүт ортотун бүөлүүр түмэрдэрдээх. Илин кэбиһэр күнэ түөспүтүн, кэлин кэбиһэр көхсүбүт хараҕын бүөлүүр. Онтон эр дьоҥҥо курдаахтар, төбөҕө кэтэр ситии быалаахтар. Ол эмиэ төгүрүк харысхал бэлиэлээх буолар. Саха симэҕэ хас ыал аайы баар, көлүөнэни ситимниир күндү баай буолан бэриллэн иһэр. Оҕуруолаах симэх эмиэ баар. Саха оһуорун арааһа олус элбэх, олортон көһөр ойуу киэҥник тарҕаммыт. Бу оһуор кэскиллээх олох, үүнүү-сайдыы, уйгу-быйаҥ бэлиэтэ.